Jadi boleh tema di hamu na dua-dua na di hutak tahun nung matakas hutangi hami di alus ni sisi muna nung atung matang kapal sori di hataho puna ni hasuhu to ima dinaung sa rumah dua habe sada ina satungan ni bagasta marhidei mangido panuturio mahamu do gugu siap do sahutan adong kisor do na siap parigaja alai adong dia kapadohan ni na dua-dua paku hudali boyo di patakas tumpe manak tiga hali atong sunami na manakasi mahami saudi siap kami naro siap parigaja ala takas do humoto hami molo inataw sugut tu parigaja do buwanon na nagadi si sukunon nami asa adar di boto amat taraja terlumubi dia kahorong ni hula-hula muna sugut inata naung saur maduaw pamasukommu tuba tu namar titi manang pasir namar labis do manang suruk rupa itu tano asa boton itakas dia karaja terlumubi siap kami dongan na dua-dua na adong siap parigaja asa marbuah-buah ma hamu na hasudo. Jadi melihat madi hamu raja ni udah raja ni udah sampai budaya bo parigaja molo hira tinapurni na jujuang ungai pature de jadi tinggal orang panurukon nama atau semua ni macam buat jual muna dong sarka ni dari namon di parigaja Boleh ate masuk nami lapatan na nung mamuka seme kape amat tau do inat tau nate boleh ate mak di do roha ala di tempat umum do inganani tentu asa adong do perbuah muna tuhami dong sahuda ba so lima pangidon nami gabe mara jalmi raja nauta pos morong-morong lupa guna jual muna saluna raja di hujan nasian parigaja. Jadi setawi isu nami asa takas ate molo pisong na bergaja mo bi asa gawi ka ator si payu dihudot dihita molo dihita siya batakonta molo dinama mukata dohita baik siya nakana marhabarangi tentu ikon dengan dohita marsisukuna terlumubi ma tuak kadong sahuta nang jakadan raja ni hula-hula muna asa tawotoro lapatan ni ulat to sugut na panakukon tibol to naman labis na may tabi manurukod ang namasuk to tanobi jadi opartusi bolo dundo mamukatabak kamu tope na taon ni manang na 2 taon na liwat dam di sa ulibat ikii alay hubereng tung sama dagakiyak hubereng inganan ni upunan dunahina ilo lang masuk asa anong do ka persetebia buah-buah tu ka pardungas sa taon nanto ka buah-buah tu hula-hula mo so lima siap kami suhut kami Gabe jadi semua lima dia muna na dua nami na dua siapa gajah bos moro hamuna raja nami rodo hamen non nalao pada foto kamu Gabi. semua lima siap kami hasudo